birodhi dolni bhumika, Bidhan Sabha o thangwi nai, o je sorkarni kunu samung chaya wngwi tongmano birud bo khailiya hwnkha khe bono birodhi dol da hwnai? O proshno swnglai tongbaikha kwbangma political party rok tabuk Tipra Mothani phasing. Tamni hwnba Tipra Motha tabuk 13 ta MLA twinai je birodhi dolo achugwi tongo, borokni je obhijog birodhi dol netani khuktwi se kokna nangmani. Kokna nangmani deso piyaj mulyo bariwi tongkha hwnwi nai. Piyaj mulyo bari tongkha hwnwi 4-5 din daily news kasai tongo. Phiyaba birodhi dolni neta chup. Piyaj o belai dam bari tongkha hwnwi sorkarni prosasonni ba korta, hotta korta rok se bazaro ongkhorwi nai sabo dam khe phal, sabo dam khe phal hwnwi naitugwi nai action nana bagwi ongkhor tongkha birodhi dolni neta hwnkhe chup. Mo news somporke koyekjon borok phone khlai sakha hai se, chwngbo to khub bestota o ma tongo hai se. Tabukno phungni simi Sriram Khora tei Namanjoy Village Committee duita o executive engineer, engineer rok, BDO, Mungia Kami tei DCM Teliamura rokno twlangwi bibinno public ni interest no twi samung ma tango chwng. And besides that, as a leader of opposition, whole state ni opposition borok rokni sorkar ni bipokhe jara tongnai borok ni kok bo sana nango. Ang siya, jekuno channel opposition leader kok saya hinwi samani, karon nini channel Chini Khorang soho Tripura rajyoni joto enlisted de hnai na recognized news channel, print media, bini ekta group khlaiwi leader of opposition ni WhatsApp group snamjak tongo, hai se print media and electronics media ni. Aro to almost all recognized Kokborok channel rok bo no khobor rijago. Ang khub kwbang muitu kwrwi, tobe in the last 7 months as a leader of opposition, more than 200 letters leader of opposition ni theke bibhinno doptoro thangwi tongo. Power department, rural development, health department, education department, various department o miya sak jora twi chwng gonikha more than 204 letters leader of opposition ni office tei issue wngkha. Ebong press o bo to ang time to time big issues no twi kok sao. Jemon ang thansa muitu tongo, 20 tarik August, tarpore 21st July, 23rd July, 1st September, 29th September, recent jeta khlaikhe 8 tarik October o bo ang birat ekta press meet khlaikha, karon leader of opposition press meet nungkhe joton phaio hai. Doinik Songbad theke arombo khlai Sondan Potrika, Tripura Dorpon, Ajker Foriyad, Protibadi Kolom, even nini Chini Khorang, Kok Tripura, norokni nukle aro microphone o logo rok hai. Almost all channel thangnai 8 tarik October o phaikha. Aro Agartala Municipal Corporation ni hawkers rokno uchched khaima kok, pujani chada julum khaimani kok rok, Aadhaar card linking ni bumungwi 1000 taka protyek linking o charge khaimani birudde, rega samung manya borok teibo kwbang samung rinani bagwi kwbang kok sajak kaise. Almost 45, 46 minutes ni press meet khlai. Onek somoy sangbadik rok ano ma sao je songkhepe bolun, 20 minute o, 15 minute o ses khaidi. Nini media channel ni, nini house ni je phainai bono swngnai mano hai. So kwbangma issue twiwi Jadab Lal theke arombo khlai nini Tripura Cricket Association ni kok, Greater Tipraland ni kok, SC ST rok recruitment o thik moto recruit wngya, nini JRBT issue twiwi 10,323 jon no twiwi, so many ST GT rok no twiwi numerous Borokni boktobyo ani age jara birodhi doloneta wng thangnai rok, the office of birodhi doloneta and the importance of that post, abono show se khlai maliya onek borok. Ano kwbangma borok hambai rw hai mobile twi, message twi. I don't know je media house theke a khobor phunukjak birodhi doloneta boba kok saya. Borok kok saya tongkha. Tini je jonogonni bagwi thango, samni birudde saka. Ba 8 tarik, 23 tarik, 21 tarik, 20 tarik, je somosto kokrok sai tongo, samni against o sa bai. Sorkar jekhane borokni samung tangya, aron sao. Tripura Bidhan Sabha dui dui bar sakki tongo. Live recording nayo borok, live telecast nayo. Tabukbo YouTube o birodhi doloneta tamo speech rikha. More than budget speech, more than 1 hour. Ani maiden speech as a birodhi doloneta, prothom jokhon boktobyo, more than 1 hour. Sorkarni bibhinno samungno sejawi aro boktobyo narwkha, abo sam birudde saba. Nwng ano thaching swngo je B team hwnwi Tipra Mothano BJP ni B team hwno. B team ni samung tam bai se. Sorkarno somorthon khai sorkar bai baksa mwsai tongnai se B team hwna belai. Tipra Motha 30 tarik October, if I remember, ba, not 30 tarik October, 14 tarik October o birat ekta mass gathering khaikha Khumulwngo. Sabono challenge khai khaikha abo. Tripura rajyo bo birodhi dol tong, je sorkarno challenge khlaiwi je matho JP Nadda 2000 borok supung maya, hazar hazar borok twiwi historic ekta mass gathering khaiwi Tripura sorkar ebong kendriyo sorkarno message rinani bagwi mamut kaisa mass gathering khaio. Ha Tipra Motha de BJP ni B team? Bubagrani boktobyo khwnadi. Ani boktobyo khwnadi. Even one must listen to the speech of Honorable Chief Minister of Meghalaya, Mister Conrad Sangma, bo tam kok saka adino. Ebong er age bo chini Greater Tipraland ni issue no twiwi chwng, if I can remember correctly, 30 tarik September, Tripura ADC elaka o chwng strike khlaikha, 100% successful strike. Amtwi historic successful strike Tripura rajyo khub kom wngo hai se. Tarpore bo chwngno B team hini jara sanai rok sabo borok. Borok bo party ni wngwi ahai kok sai tong hai se. Asole jonogon kaham sio, Tripura rajyo ni borok sio, who is birodhi doloneta, what is his performance? Sadharon ekta khucha rwma bai birodhi doloneta bukhuk khulokna bo kok ya, bukhuk kholobwi tonnani bo kok ya. Borok tamsa je drobyo mulyo briddhi manmani kokno birodhi doloneta kok saya, but birodhi doloneta has been always criticizing. Sudu drobyo mulyo briddhi ai. Nini Tripura rajyo borok regani samungni payment maya, how much fight we do? Letter porikhe bujinai hai. Media o phai sudu kok sama bai protibad wngya hai. How we try to protest to the government on behalf of people. Aborokno nuknai hai se. Ang sanan muchungo, ang khnakha je chini borom gwnang khoroksa MLA Ranjit Debbarma, MGNREGA o samung tangnai rok, borok rok payment mayan bagwi kok saka. Belai kaham hai se. Ekjon MLA, why only Ranjit Debbarma? All honorable MLAs, they can talk for the whole state. Ekjon MLA mane a kendro ni MLA abo Tripura Bidhan Sabha ni MLA. Bo 60 ta Bidhan Sabha kendro ni borok kong sai mano. Ang bo ta age MLA wng phaikha. Ang Pramod Nagar ni MLA tongphuru bo Agartala ni borok kok sao, Amarpur borok kok sao. Sai mano. What Ranjit Debbarma has spoken in the media, absolutely correct. Ang nije leader of opposition wngwi ani kendro o rang maya aboni bagwi DM no ma sao, ma walaio. Tini bo Mungia kamini BDO no ang swngkha hai se. Tangwi tabuk bo borok payment maya. Payment maya to sorkar se chwng ma kutuknai hai se. 29 tarik September ni pore Mungia Kami BDO ni aro rega ni bagwi kuno rangsa habya kho hai se tabuk porjonto. So this is the failure of the state government and BJP government. Leader of opposition aboni bagwi dayi ya hai se. Media ni ekta daitto tongo. Media ni daitto ki sorkar ni pokkhe da kok sanai na jonogon sorkar bai birombona khlaijagwi tongo aboni birudde da sanai hai se. Ang je nukmani je channel jodi bo hai khe sai tongkhai, borok se BJP ni pokkhe kok samani hai khe sai tong lai. Ebong jodi Tipra Motha no B team ba birodhi dolo neta kuno kok saya, Tipra Motha no ahai kok ya lamya allegation tubui BJP ni pokkhe samung tango hwnwi sakai, Tipra Motha party alochona wngnai, defamation case tubui mano Tipra Motha. I as a member of the Central Working Committee of CWC, CWC o chwng alochona khai mano. How a news channel, kaisa news channel Tipra Motha party no BJP ni B team hwnwi sai man hai se. We'll go if required. Chwngbo nainai hai se. Hwnkhe tabuk tei kisa tabuk These are, Ranjit, these are all baseless. Media ni choturtho stombo gonotantrik desho. Media ni uchit jonogon ni bwskango phai bwchanani kok sanani. Abo tamo planning tongman jachai ma khainai instantly angbo siya hai chole tangwi eta Kokborok channel eibabe allegation tukha omono omono cheri ma naini kintu cherna jagao chwng kwrwi chwng chongo Tiprasa channel rok tangwi ma achaikha Tripura o Tiprasani kokno jai jai khe salainani bagwi sarina bagwino Tiprasa media rok achaikha. Karon buini media o chini kok 100% chini biyal ni kok no tisai manya hai. Tiprasa media ni uporo to chwng kuno din amtike wansukya hai. Ebong ang siya Ranjit, nwng no sadi as a journalist, sotti ki Tripura ni birodhi dol neta boba, bo kuno kok saya hai se. Sabo kok saka Tripura Bidhan Sabha o? Recording naithong hai. So these are baseless. Ranjit omo mai kwrwi chwkak nagwi kuno nagwi kun lab kwrwi. Oro kuno result manglak. Actually omo hai khe jodi thokogwi borokno tamo kok ya kokno kok silchawi media rok, je kunu media house jodi khobor borokni thani pirwi tongkhai, angle hwno a media no borokno swkmai sibnai hai. Karon tini bo nangya kok sao, khwna bo nangya kok sao. Tangwi hai sanai bai. Abo ki kebo biswas khai mano hai de. Ang tini Manik Sarkar ni kokno tam khlai kha bo. Bo bo issue no kok salangkha birodhi dolo neta tongphuru. Ang kha oro kwrwi de ba Tripura o hai se. CPM party nok ni se nongkhor maliya Ranjit. They could not move out. Na meeting khai mankha, na andolon khai mankha, na kok sai mankha hai se. Aro achugwi aro bwchai tini Tripura o as a opposition party and I as a leader of opposition, chwng thangnai second session of the 13th Lok Sabha, Bidhan Sabha o, chwng Tripura Bidhan Sabha o tamo khlaikha chini all 12 MLAs including me, 13 of us, chwng bahai performance rwkha, sara Tripura ni borok abo nukkhai. So I condemn omte rokno, ang seleng mung janogo omo uchit ya. Media, media ni moto samung ma tangnai. Media ni bini rights tongo, bini kok sanani, but nangma kokno chwng ma sanai. Kuno phatarni bodolni, phatarni party ni kuno chokranto rok da tongwi man, bahai khe obono nugwi tongo. Tongwi mano, kintu omono chwng analysis ma khaini. Moto ani kuno bekti bepar ya. Bodol no omono ma naini. Tini chini leader rok bisingo bo Honorable CEM of ADC ba chini party ni district level ni leader rok, state level ni leader rok belai khe omono uana masingcha wngjakkha. je bahai khlai o kok sai mankha, o kokni to kuno base se kwrwi, this is baseless. And if I can remember, 8 tarik October o mo particular media channel ni logo bo norok nuknai jodi video naikhe. A media channel bo a jaga tongo. Bahai khai 8 tarik October porjonto jonogon ni bagwi kok sai tongnai birodhi dolo neta ba Tipra Motha no boba ni hin mankha. Amo to jonogon no bichar khainai, ang hasteni joto takhuk tei bukhuk songno koinai, chwng norok bagwi tongo, chwng norok bagwi kok sai tongo, norok bagwi kok sanan bagwi no chini joto samung yakarwi chwng political activist wngkha. Chwng Agartala achugwi, Agartala bwchawi, arirokni kwcharo bwchawi no chwng dophan kokno sai tongbai. Naide Ranjit Maharaj chini party ni je supremo, bini bisingtwi no chini party, he is the spirit of the party. Maharaj sudu Tripura ni mukhyamantri mo first time malai. Biplab Deb, manoniyo mukhyamantri, prakton mukhyamantri jokhon bo hasteni montri okra wng tongphuru bo, n number of times ano bo twlangwi mukhyamantri ni, ang aphuru deputy CM. Bo thango, Maharaj to Administrative Reform Committee ni chairperson. So bo thangwi mano hai. Maharaj to nijeni hamkrai ni bagwi thangya bwle. ADC o tangwi fund wngya kho, tangwi fund rohorjakya, abo alochona khaina bagwi Chief Secretary, Chief Minister ebong Maharajar moddhe meeting kha, chini hamkrai ni bagwi wngwi tongo hai. So, a angle no jodi hamya khe kebo naikhai, a channel bo jatini hamkrai naiya hwnwi ang chongnai. Jatini hamkrai ni bagwi, dophani hamkrai ni bagwi Maharaj jodi hai khe thang tongmani pore, chwngno ano silsawi jodi hai khe news khlai kha hwnkhe, a channel abo dophani hamkrai nainai channel ya hinwi ma uansuknai. It cannot be like that. A Maharaj to oro simi malai. Bo Union Home Minister Amit Shah ji bai malai. Kwbangma kendriyo montri rok bai, bibinno hasteni CM rok bai malai, samni hamkrai ni bagwi ba. Nini ani Tiprasani hamkrai ni bagwi no bo kok sawi. So there is no point to think like this.